Selamat jumpa kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita membicarakan tentang batuk kronik. Apakah itu batuk kronik? Batuk kronik adalah batuk yang berlangsung lama. Dikatakan batuk kronik kalau berlangsung lebih dari 3 bulan. Kita sebut sebagai batuk kronik. Banyak sekali penyebab batuk kronik. Bisa karena infeksi saluran nafas, baik saluran nafas bagian atas, tenggorokan, hidung, atau saluran nafas bagian bawah, bronkitis misalnya. Bisa juga karena iritasi yang lama tentu saja. Yang paling sering adalah asap rokok. Maka orang merokok atau batuk itu bukan hal yang wajar, bukan hal yang biasa. Berarti ada sesuatu. Kadang-kadang orang merokok tidak menyadari karena dia merasa, wah saya sudah merokok lama, batuk-batuk hal yang biasa. Tidak. Batuk adalah merupakan suatu kelainan. Berarti ada sesuatu yang terjadi pada saluran nafas kita. Batuk bisa juga terjadi karena bukan infeksi, bukan iritasi, tapi ada penyakit yang lain di saluran nafas. Misalnya tumor, kanker saluran nafas, bisa menyebabkan batuk. Tapi juga harus diingat, ada penyakit lain di luar saluran nafas bisa menyebabkan batuk. Apa itu? Penyakit GERD atau penyakit reflux gastroesophageal, yaitu cairan lambung keluar ke saluran nafas, ke saluran cerna atas dan akhirnya masuk ke saluran nafas sehingga menyebabkan batuk-batuk. Penyebab batuk yang lain juga kelainan berasal dari hidung atau saluran nafas atas, yaitu bisa sinusitis, rinitis, ya, atau ada polip dan lain. Jadi kita harus mengetahui kalau ada batuk-batuk apa penyebabnya, dan penyebab itu harus diatasi sehingga dengan demikian gejalanya akan menghilang. Nah, ada juga batuk yang kita sebut sebagai batuk varian dari asma. Apakah asma itu? Asma adalah penyakit kronik saluran nafas yang terjadi karena saluran nafasnya sensitif terhadap berbagai rangsangan. Gejala asma bervariasi, mulai dari batuk-batuk, rasa berat di dada, kemudian bisa juga timbul bunyi yang kita sebut sebagai mengi. Tetapi ada sebagian kecil orang-orang asma hanya gejalanya batuk-batuk saja, tidak ada gejala sesak nafas atau bunyi-bunyi, sehingga kadang-kadang mereka tidak menyadari bahwa sebenarnya batuk itu adalah batuk karena asma. Bagaimana kita tahu bahwa orang ini batuk-batuknya adalah asma, bukan karena penyebab yang lain? Tentu saja pertama kita harus meyakini bahwa batuk ini bukan karena penyakit lain seperti infeksi atau karena hal-hal yang lain. Satu lagi, dilihat pola gejalanya. Batuk-batuk karena asma mempunyai gejala sebagai berikut. Batuknya timbul kalau ada faktor pencetus. Jadi ada beberapa keadaan menyebabkan dia menjadi batuk. Keadaan itu bisa bermacam-macam. Bisa karena udara dingin, bisa karena kelelahan atau habis melakukan aktivitas yang tertentu, ya, bukan batuk-batuk. Atau bisa juga karena perubahan cuaca. Jadi ada faktor pencetus yang menyebabkan batuknya timbul. Yang kedua, polanya. Biasanya kalau batuk-batuk karena asma, dia akan memburuk pada waktu malam atau menjelang pagi hari. Ada beberapa faktor yang menyebabkan kenapa batuk-batuk pada orang asma itu memburuk atau bertambah lebih berat pada malam atau menjelang pagi hari, disebabkan oleh beberapa hal. Dikatakan pada malam hari udara lebih dingin, itu bisa sebagai salah satu faktor yang mencetuskan batuknya atau memperberat batuknya. Yang kedua, pada malam hari kita tidak aktif, sehingga ada sistem saraf tubuh kita menjadi sistem parasimpatis yang menyebabkan saluran nafas menjadi lebih menyempit pada waktu kita istirahat atau pada waktu malam hari.
Yang berikutnya, ada salah satu hormon pada orang-orang asma, hormon itu menurun kadarnya pada waktu malam dan pagi hari, yaitu hormon kortisol. Hormon kortisol ini adalah suatu hormon yang bersifat sebagai anti-inflamasi. Sehingga dengan demikian, pada orang-orang asma, pada malam hari orangannya lebih menyempit, sehingga gejalanya makin bertambah, termasuk batuk. Nah, jadi kembali diingatkan, jadi ada salah satu bentuk asma yang gejalanya hanya batuk-batuk saja. Kita sebut sebagai cough varian asma, atau asma yang gejalanya hanya batuk saja. Sehingga kalau orang dengan cough varian asma ini diobati, tentu saja tidak akan tuntas selama obat yang diberikan bukan obat-obat untuk mengatasi asmanya. Jadi, pada orang dengan cough varian asma, obatnya adalah obat-obat untuk asma. Sehingga kadang-kadang ada pasien dengan cough varian asma dan dokter yang memberikan obat asma menjadi heran atau malah tidak memakainya karena merasa tidak asma. Maka mudah-mudahan dengan ini mereka mengetahui bahwa ada salah satu bentuk asma yang gejalanya hanya batuk-batuk saja, sehingga obatnya adalah obat-obat asma dan batuknya akan menghilang kalau kita berikan obat-obat asma. Sebaliknya, batuk itu akan membaik kalau tidak mendapatkan obat yang tepat. Mudah-mudahan semua menjadi mengerti dan bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.